tabuk hingke guys dalai tanjaknai o machine bai rajaknai ta tabuk hingke thangui tongo ranani bagui. Hi friends, hingke haino hai norok bai tewaisa malaina bagui phaijabuka tini hingke o video o norok logi ready guys tinini video o ang norok kaisa kok share khlainai o video ni bisingtui hinkai bai song ang norokno kaisa correction khainai ang ba jesa phano jesa borok phano kwrwi bwsang achaimani kaham de hamya norok please answer ri comment section o comment box o hinkai bai song norok bo saimanna tini hingke 12 tarik hingke tai 3 din bagi tongsuo chini Independence Day 15 August fainani aboni bagui jotono happy Independence Day. Hi friends, hingke norokno ang kaisa kok sanai jotono share khainai tini tamni hingkangke jeng o sungsaro amani bohogni kogui jonmo nawi langma nakhangke jeng banchinani bagui jeba mungsa samung ma khlaio keboba job khlaio keboba part time job khlaio keboba buini samung tangui sao. Phiaba guys ang blaino tomung sitra rokno khe chajae ango tomung sitra mane no means keboba bwsai tongui bihik mane tomung sitra rok tongmani obo haino hingkangke ang belai no sebo silangjago khabo khata chungjago ang nasik bo maya obo hai borok no but ang o kokno samani norok nakaridi keboba chajae tongkha hingke nini yakung yakrak tongkha hingke nang tamni obo hai ke chana nangba haida guys na norok uansuknai di tangchadi buinoro samung khlai chadi ta haida tamni obo hai kele janani khlaiba dehar phalui. So guys ang tini belai no ani mind setting ya tamni hingkake kaisa problem ani tongo abo norokno share khlaino tei kaisa video ni bisingtui